kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nagsweldo kayo ka din, Charito Lakay. Wan, bakit? Muti nga rodan ti sweldo. Dahito lang ti paduling ko kang kaa. Ay nawaw, apay at 3,000 laang. Siyak ti babae, siyak ti mangibad budget iti kwarta tayo. Ang mga nuinton madamdama kat kumkumpurmi man ti gatangam ditan. Naa, gatangek ano amok akasapulan tayo. Ay, saan? Siya akong ti mangidulin iti dadduma. Itad mo ti buo asweldom kanya, kun no? Ang mga nuawan pa'y makalawas kat maibus manayin. Ang mumut a construction worker lang ti asawam Adela. Awanin ti adupay asao. Itad mo ti buo asweldom, no di mo kayat nga agapata. Anya? Nakaumay ka mo't Adela anak kaw. Awan aramidan, wano papananyo itananang. Awan mo't kit day, apay kuma, ipaawir ko kumati apuyo nanang. Papanamanan aya, adda na patig apag nami itigayim ko nanang. Ay nawao, kita tamangan no pag-shopping mo man ti sweldo nila kay mo. Nagsweldo da idi kalman ka. Anya kumatidakas na ngayon no ag-shopping mo da tao nanang. Siyak mo ti asawa ni Charito ka. Adda karbangak iti kwarta ti asawak. Wan ngam no saan nyo akasapulan, saan mo kumaagatangan, tapno saan asayang ti kwarta. Alangan mo't agumatangak iti saan mi akasapulan nanang. Ay naanak ko, di mo man naawatan nun ti kayat ko asawan. Mala, mutuyon ti apok, amangan no anya pa'y ti papananday to'y asaritaan. Good morning, Mari Brenda. Anyat kayat asawon ti kasta apanagisem mo, Mare Adela? Awan aramidam ita, Mare. Apay ko, Mare. Ag-shopping taman mo't. Nakasale da ijay mall itakot. Isugayam amayat ti isem mo. Nagsweldo man gaya man nila kay mo. Isu nga adda pag-shopping mo. Un, Mare. Mala, agpilis kanta agmulta man mo't. Pasensya kan, Mare. Ngam awan mo't pag-shopping ko. Ay, nawaw. Ti sweldo nila kay mo nga eh. Adda sweldo nila kay. Ngam para kadagiti masapsapul mi dayjay, Mare. Saan apang shopping? Ay na, Mare. Saan mo't adakos ti ag-shopping? Uray sagpaminsan laang. Saan adakes? Ngam awan mo't budget mi, Mare. Okay. Sige, agpatuloy ak nga rudan. No di mo kaya ti sumurot kanyak, Mare. Inton maminsan tun agan anad ka, Mare. At maggayam ti apo ko ta dito'y balay, Mary, bakat? Impaaw-awir ni Adela, lakay. Ay nawaw, sa di naman tinapananday diyang Adela aya. Tsaka mo, lakay. Amangan no ag-shopping manen Ag-shopping? Amumot day di a tao. Kas labak nang no makaigam iti kwarta. Pag-shopping naman ang tisweldo nila kay na. Siguro Ay, tsaka mo, lakay. Talaga dahi tanga anak mo. Ipagarup ng samot a CEO, ti asawa na. Narigat mo't nga ruda kasarsarita. Lukas tangad da maibagakan kwa na. Agkalintagan pa'y lang aming. Di mo't maasyan kan lakay na. Amo na anarigat ti trabaho dagiti construction worker. Ngam tila da paggasgastosan na. Anyaman dagiti nyawid mo? Ginatang ko abado tayo, lakay. Ay nawa, nag-shopping ka man ay. Tapno at damot baro akawas tayo Si kakit di mo. Oo na yan, bakit? Imbes nga urnungan ti kwarta tayo. Di ka madanagan, ta 50% off dagita lakay. Nakatipid tayo. Patsimad dahi ta 50% off. Nakasale da nga road.
Sa anak mo't agumatang ket no awan discount. 50% off kunada ngam nanginalata mo. Ipadas mo man kit di dagitoy no umanay mo laeng ken ka. Saan Ne, apa yun? kukuha mo dagita ginaggatang mo. Makapasakit kamot itirik na. Kasano ko mga isuot ko dagitoy ket ginatang ko nga rod aparaken ka. Tila gatangam, kat manulaang mo ti suswildwak iti makalawas. Makimisa ka itawon no? Makimisa ka, anya kumapay. Kasta tibado makimisa. At ka di parikot, nailabamot da ito Apay ngamin adi mo kayat nga isuot ti ginatang ko abadom. Saan ko kasapulan da jay? Na, di ka pa'y agyaman ta na panunot ko ti gimatang iti paraken ka. Ay na bakit, sayang laeng ti kwarta iti kastang aramidam. Ay nawaw, iso nga rod nga isuot mo tapno saan asayang ti kwarta nga ingatang ko. Dayta ti jacket ken ka. Naggastos ka kat kaslabak nang ka. Tapno ibagaken ka. Uray saan tayo abak nang, kabailan tayo ti gumatang iti baro abado tayo anya. Di mo ngamin napadas si trabaho. Iso na lakalaang king ka ti mangigasgastos iti kwarta. Anya? Di mo ipilit ti kayat mo, taday ito iti kayat ko nga isuot. Hay, makamu ka man langan, nagrigat ka kasarsarita. Addaman madlaw ko kada kayong agasawa, Mari Adela. Anya day tamadlaw mo, Mari Brenda. Kasla saan kayong agsarsarita kinila kay mo, Mari? Nagapa kayo kadi? Uwan, Mari, nasakit tinakam na kanya. Ay nawaw, apay kanumot, Mari. Uwan tagimatangak iti baro abado mi. Isumot lagayam, Kita ti ginatang ko, Mari. Oh. Bagay ko, saan na ya? Bagay mo, ngamno saan nga imanugot nila kay mo, di kalata ko man gimatang, Mare. Imut kit di day je acharito. Ay na, Mare, nuda tayo amarigrigat, masapul nga agtipid tayo. Nang runak at simple atao mat tinaasawa tayo. Saan a CEO? Mapan kami iti ayandana ng italakay. Apay jay, Awan mat kit de, sarungkaran milaang mat ida. anya nga oras ti panagawid yo. Malum to siguro lakay. Di kay marabyan Awan trabahom ita. Awan, aginanak pa lang. Apay ka di. Amangan no adda mangi deliver iti parcel ko itang aldaw. Parcel. Adda in order ko iti online. Pakireceive mo tulatan no umay da i-deliver. Anya? Ay nawa, anya man ti in-order mo Basta ka sa pulak day jay. May salaang makit di. Sige, tagrubat kami. Makaamu ka magtan dito'y balay, Ay, oo na yan. Sak manggaya man ti pagbayadan na. Kasangay yugayam inton umay alawas tatang. Wan mat nga men, adila anak ka. Anyat plano yung ay. Agluto tayo iti pansit. Kaya nagparty tayo iti native amanok. Ay nawaw, day talaang tatang. Wala, tawan mo't budget tayo. Da kamin kini Charito ti makaamu iti lechon baboy tatang. Ay, sana anak ko. Espesyal nga aldaw yu day jay. Masapol nga espesyal mo't ati pagsasangwan tayo. Wala, ngamnakal mo't ti gastos no gumatang kayo iti lechon baboy. Kaibagbagak laeng, ada kamin kini Charito ti makaamu. Pangalaan ko manila kayo mo iti kwarta. Kit makitagtagad laang mo't. Adda kwarta na day jay tatang. Awan pagdanagan nyo. Ay, kita Di ka agin babak lang ta saan CEO ta asawam Adela anak ka. Noan niya timbaga, takderak tatang. Da kamin kinila kay ko ti makaamu iti lechon baboy apag sasangwan tayo inton birthday yo. Anya jay lechon baboy amang mangag ko, Adela anak ka. Lechon baboy para iti kasangay ni tatang nanang. Ay nawaw, di mo ibaga gumatang ka iti lechon baboy. Iso ti planok nanang. Ay, di ka man nagar-aramay danak ko. Awan mo't siguro ti dakes di ta nanang. Ipalagip ko laeng construction worker ti asawam. Saan CEO? Amok mo't day ta nanang. Oh, amumot lagayam. Apay asaan ka nga agtipid. Nanang, maminsan laeng mo't iti makatawan nga ag-birthday ni tatang. Ti native amanok ti parchen tayo. Iti anya aga po nga gastos kayo iti dakkel para lang iti lechon babaw.
Apay, dagiti laeng kadibak ng atat tao te. Ay sosarakaw, demon ikalintigan ti kinagastaduram kuna manen. Rombang na laeng agbalin tayo a praktikal. Nanang, napagsaritaan min kin ni tatang ti may papan iti leksyon baboy. Pasensya kan amare, busy ak ngamin itay. Okay laeng, Mari Brenda, si kakit di mo. Anyat gagaram mare. Saludsudek ko man, no adala ko ti kabsat mo a leksyon baboy, Mare. Lechon baboy. Wen, Mare, para iti kasangay ni tatang ko. Mano nga tatikas jay? Depende iti size na amare. Mano ti kalakaan, Mare? Adda 10,000. Ngam saan adakkel a? Okay lang, Mare. Basta adda, para mo't kinitatang. Adda kwartam aya. Adda sweldo nila kay ko, Mare. Anya? Kasangay ni tatang inton umay alawas, lakay. Kat, Imbagak adda tati makaamu iti leksyon na pagsasangwan tayo. manutilitsyon manok itaaya. Saan a leksyon manok ti ingkarik kadakwada? Anya nga rod? Buo a leksyon baboy, lakay. Anya? Di bali, tama minsan laeng mo't iti makatawon. Ay sus, matalimo daw ako ni tikas to'y mapaspasamak. Sa anak pail anak ka move on, iti dayta ang parcel mo. Ita, adda man ang paggastusan tayo. Nagkariak nga rod kini tatang. 10K laeng mo, lakay. Makapa-stress ka, Adela. Kas kalabak nang iti kas tangararamidan. Amom lang arudan na siya klang tagtrabaho para iti pamilyata. Gastos ka ba lang matagastos? Naan ano ka manong charito? Kaslada na ka-stressam. May stress sa klaunay ta asawak. Apay ni Mari Adela. Wen takayat na gumatang kami iti lechon para iti kasangay ni tatang. Naimbag kumaano lechon manok. Saan tabuo lechon baboy kanupay? Aywon, nagsaludsod kanyak idi napalabas ng aldaw. Naglablabasan na jak tao. Feeling asawa ti CEO naggasgastos. Day tamot ti Jack kayat iti kumarek. Di na amo ti agtipid. Talaga makapa-stress ti kasta nga asawa manong. Launay Nukwa manong, kontra ang ngamen. Tapno di na panunutan, husto lang ti kasta nga aramiden na. Kita amot Mari Adela. Ay nawaw, anya ti kayat mo asawan, Mari Brenda? Di ka aglablabes, Mare. Anya? Numakit-kitak nila kay mo, kat madlaw ang masiksikuran. Nagistorya man ang tiloko kan kanya. Uray saan nga agistorya nila kay mo, kat madlaw ko, Mare. Sursuruam nga minti agtipid Di ka ag-feeling asawa ti CEO, Mare. Feeling asawa ti CEO nga ibagbagam mo. Wan ata kaslabak nang ka. Kumkumpurmi ama pampanunot mo apaggastusan. Anya kumaita, kat kwartamot nila kay kuday jay. Asino tinang ibagakan ka nga istoryaan na kini Mari Brenda si Kacharito, Sinong batak lang ti saludsod na, bakit? No di mo kaya't agastusan ti kasangay ni tatang. O di saan laang, nakaimot kalaunay mo. Kontrole mamatang iwat mo, ta nakaturog ti ubeng. Makaparurod kayo mat. Feeling asawa ti CEO kun kunakit din ti kumari kanya. May parbang ayamat ti kasjay. Agtipid ka kumama ngamin, bakit? Maminsan pa'y nga agistorya ka kin ni Mari Brenda makita. Saanin matuloy ti leksyon baboy nanang, tatang? Okay lang, mat anak ko. Adamo native manok. Isupay laang ti parchen tayo Makapaasar to mga mindaya at charito. Di mo pabasulan nila kay mo, anak ko. Kasano, kat imimutan da kayo mat adadakkel ko. Ay na anak ko, maawatan tayo takas jay matitrabaho na. Narigat nga ta ti makikonstruksyon. Day ta kumati panunutem, anak ko. Kaasyam, ta asawam. Naimbaglaangan, tanasalaw ka dito'y dalan, charito anak ko. Ada ka di masapol yun, nanang. Umay kayon to, ano kasangay ni tatang yaw? Makitan to man, nanang. Ay saan umay kayo, tapno kumpleto tayo. Aglangan ka pa ilaang ititrabaho. Wen, nanang. Di ka madanagan, tawan sakit tinakamikan ka. No may papan itilitsyon baboy, kapanunutan ni Adela dayjay.
Saan kami adumaw dawat iti anyaman para iti birthday ni Tatang Yaw? Amok mo't kit di dayta, nanang. Nasaya at met nga road no kasta. Amangan no sa bali manen ti imbagbaga ti anak ko kun ka. Lechon manok lang, ti kabalak agatangin, nanang. Ay saanen, ado ti native amanok me. Isok ti parchintayaw. Makitam, tilangan nila kay mo, Adela, anak ko. Sa anak abulsek, tapno jak makita, Tatang. Ay, nawaw. Makikita mo't gayam ka. Apay, adi mo kaasyan ti asawa. Ne, anya manen ti kayat yung asawan aya. Agtipid ka, anak ko. Saan kat aday ta aggastos ti paglaingam? Kitam nila kay mo. Kimutungan, iti katatrabaho na. Basol ko nga rod no kimutong, Tatang. Ti kayat ko asawan, kat ikam iti importansya ti kwarta nga iyaw-awat na kin ka. I-budget mo ang saya at ti kwarta yaw. Saan mo agastusin ka nagiti bambanag ngawan kay sa iskan na. Ah? No kayat mo ang makaunong kayo nga agasawa. Agbalin ka a responsable, anak ko. Aramidam ti maiparbang. Maiparbeng nga rod asar sarita enak iti kumarek. Sika, ti ayan ti bidot. Iso asi ka nga rin ti agpakumbaba, anak ko. Kaasyam ka din nila kay mo kunak manan. Anya? No da iyawat na akwarta king ka. Urnungam. No kabailam ti agnegosyo. Pagpuunam kit ti kwarta nga impadulin na king ka. Laglagi pam, asan atong galbiag. Kat napigsa nila kay mo nga trabaho iti construction. Lakay, awan ka di ti pangusaram iti tangdan mo. Awan pa'y mutkit de. Apay ka de. Adda ko mapangusarak. No manugot ka Anyaman ti katang maya. Pagpuunak, lakay. Ha? Agnegosyo ka? Wen, igatang ko iti wagwag nga ilako. Isupay mo't ano adda maganan siya. Itaman pa yan na panunot mo ti kasta. Husto tinaibagan ni Tatang kanyak. Saan atong palbiag kat makatrabaho ka iti konstruksyon. Iso nga itapay laeng akabailam, agurnong tayon. Pasensyakan ka dagiti na isawsawang ko kan ka alakay. Siyak ti ayan ti bidot. Nagbalinak agastadura. Ay na, agyaman aklaunay. Tanakamiris ka matlangan, bakit? Lukas ta kumakanayon, di awang kuman, di pagsakitan ti ulo. Ay, nawaw! Ikam iti importansya ti kwartaan nagrigatan ti asawam. Di mo gastusan iti awan kasaskan na abambanag. Urnungam kit di para iti napintas a masakbayan ti pamilyayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.